Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso yn ôl i sianel YouTube Label 10. Yn ystod yr fideo heddiw yma, dwi yn cael mynd at fyd ffasiwn a dangos i chi sut mae trawsnewid un eitem o ddillad i fewn i llwythi o edrychiadau gwahanol. Felly, os ydy hwn yn swnio fel fideo diddorol i chi, cariwch ymlaen i wylio. Felly, dyma ydy'r eitem dwi wedi ddewis ar gyfer ein fideo ni heddiw yma. Wrth gwrs, na i ddangos o'n well i chi mewn 2 funud. Ond, yn syml, be ydy jaced, yn berffaith ar gyfer y tymhorau newid. Er bod Gwanwyn ar ddechrau, mae dal yn gallu bod yn reit oer, mae dal yn glawio'n anffodus yma yng Nghymru. Felly, gobeithio, mi fydd yr eitem yma yn berffaith ar gyfer y cyfnod rhwng y Gaea a'r Gwanwyn. Cariwch ymlaen i wylio os da chi eisiau gweld sut dwi'n steilio'r jaced yma mewn amryw o wahanol ffyrdd. Felly, mae'r jaced yma yn dod o Zara, mi oedd o ar sale am 19.99 a nes i bigo fo fyny mewn size large. Sylfaen gwbl ddu sydd i'r edrychiad cyntaf yma, sydd yn golygu na'r jaced ydy canolbwynt yr edrychiad. Pari fo hefo trainers du a gwyn, a da ni'n barod i fynd. Dwi'n teimlo bod y jaced yn gweithio pan mae'r tywydd reit oer, ond mae o hefyd yn ddigon ysgafn fel rhyw overcoat ar gyfer y Gwanwyn. Ond be dwi wir yn licio am y jaced yma ydy'r ffaith bod unrhyw liw top yn gweithio. Felly fel ydych chi'n gweld, dwi wedi mynd am ryw glas golau, wedi newid o i oren yn berffaith ar gyfer yr haf, a wedyn eto y gwyn sydd yn gweithio i unrhyw dymor. A mae rhywbeth mor syml a ychwanegu bag yn gallu trawsnewid yr edrychiad hefyd. Wedyn i'r pegwn arall, mae ychwanegu leggings rhedeg a hoodie yn creu outfits rili cyfforddus a casual. Fel ydych chi'n gweld, mae'r jaced yma yn berffaith ar gyfer bob achlysur. A dyna ni, diwedd yr fideo heddiw yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Cofiwch hoffi'r fideo a thanysgrifio i sianel YouTube Label 10 a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta!